Mark-Andres Lepik , täna 3-1 võit kodupubliku ees , sinu hooaja esimene mäng Premium liigas kodupubliku ees . kuidas tunne oli ? Väga hea tunne oli , väga hea oli väravaid lüüa . Kõige tähtsam ilmselt see , et võit ja 3 punkti tabelis kirjas . ja loomulikult kindlasti 3 punkti kiidet . 3 mänguga nüüd 4 väravat Premium liigas löönud . võiks öelda , et peale vigastuspausi oled tagasi tugevamana kui kunagi varem ? ma arvan jah , et nii võib täitsa öelda , et vigastuspaus oli pikk , aga eks sealt sain oma töö tehtud ja tulingi tugevamana tagasi . no nüüd see hooaeg 4 väravast 2 oled löönud peaga , eelmine hooaeg samuti näitas , et peaga oled kastis väga ohtlik . mis sa arvad , mis sinu juures on see , mis teeb su vastastele niivõrd ebamugavaks mängijaks seal kastis ? no ründaja vaist lihtsalt , muud ei midagi . õigel ajal õiges kohas ja lööd oma võimalused ära ? täpselt nii . aga aitäh ! võit on olemas , palju õnne , edu järgmisteks mängudeks . aitäh . Joel , Premium liigas tagasi võidulainel , täna 3-1 võit kodus Kalevi vastu . lihtne ei olnud , aga võit on võit . võta see mäng lühidalt kokku . Ei teagi , kust alustada , ütleme nii , et positiivne on see , et lõppkokkuvõttes võitsime , 3 punkti liigatabelis , see on kõige tähtsam . aga kui natukene mängust rääkida , siis esimene poolaeg võib-olla alustasime veidi aeglaselt , ei saa öelda , et me nagu oleksime maganud , aga vastane ka väga palju andis ennast energiat välja väljakule , et pressis , võitles , et seda oli arvata , et nad nii teevad ja jalgpall kestab sellest 90 minutit ja meil sellist paanikat ei tekkinud . poolel natukene korrigeerisime pressingu kõrgust , mõned pisid nüansid ja teadsime ka , et Kalev võib-olla teisel poolel nii palju energiat ei jõua meile vastu siia pakkuda ja suutsime rohkem oma mängu peale suruda , olime ees resultatiivsed , et ma arvan , selline võib-olla võiks see kokkuvõte olla . oli see rahulik algus selline teadlik valik või poole ajal natuke tuli riietusruumis ka ergutuskõnet pidada ? eks need alustasime mängu oma liinidega veidike madalamalt ja see võib-olla tingiski selle rahuliku , näiliselt rahuliku mängu , et aga eks poolel oligi , nagu ütlesin , mingeid nüansse muutsime , võistkonna sees arutasime ka , et natuke võib-olla rohkem sellist kirge emotsiooni näidata ja suutsime seda teha . kas Kalev esimesel poolajal või no üleüldse ka tänases mängus pisut üllatas , et niivõrd palju ka rünnakul meile vastu punnis ? no Kalev , teame ju , on kvaliteetne võistkond , kes tahab mängida ründavat jalgpalli ja täna nad seda ka näitasid , seal on seda ründav kvaliteeti nii keskväljal kui äärtel küll , et ei saaks öelda , et oleks olnud üllatus . 2 väravat täna Mark-Andres Lepikult , noh , võib vist öelda , et tema lisandumisega nüüd hooaja teisel poolel oleme ettevõimsust juurde saanud küll . jah , Mark oma gabariitidelt võimas ja nüüd , kui Raunot ka enam ei ole , siis nii-öelda ründaja koht on nii-öelda lahtine ja praegu on Margilt täna väga hea mäng , nii et nii nagu ründaja olema peab , väravaid lööma . aitäh , Joel , ja edu järgmisteks mängudeks ! aitäh !